Oro last line o CBSE theke swijak, board will not be able to conduct examinations for one language in multiple scripts. Mono bekreng swnamwi Doctor Manik Saha ano kaisa chithi rikha, chithi rok social media man. Now my question is, I want to tell Doctor Manik Saha, who asked CBSE authority that multiple script o Kokborok subject ni proshno swnamdi, sabo sankha bai? We wanted only in bi-script, duita script o se swnamdi, multiple mane o jagao bwchaui Doctor Manik Saha jodi sakai je Bangla script ei lekha hobe, we don't agree. We have to take the issue for the interest of the students, next generation, jara mo bhashano porinai, swinai borokni sarthe, eta to keu sartho khoti hobe na. Protyekta college oro jebhabe survey phunukjakha, wonderful, o survey o kasai phaikha je Tripura rajyo Roman script bai no, just give me 1 minute, oro na survey ni report rok rijak, nono kaham khe pori khna rikhe norok belai abono clearly bujinai je bwswk borok Tripura rajyo o Roman script tei wngkha bai nai, abo oro ullekh khaijak tongnai. Okay, abono o dostawej no I'm giving. Yes, abo mankha. MBB College, total number of Kokborok language student 536 jon. Bo 21-22 ni survey. Opted for Roman script, all 536 students, borok Roman script bai swinani pokkhe, Bengali script zero. BBM College Agartala, 622 jon, 622 jon Roman script ni pokkhe, Bangla script bai zero. Women's College Agartala, 910 jon, 910 jon no borok Bangla script ni pokkhe. Eibhabe GDC, school, university porjonto duita script bai proshno wngwi tongo, kuno bitorko se kwrwi. Hothat khe buphuru Tripura sorkar decision nahakha Bangla script bai simi oro proshno khainani. Mister Chief Minister, he should know about this. Ebong ang bini jora sannai, bono ang malainai, ang brief khainai, আমি কাউকে ছোট করার জন্য, খাটো করার জন্য, কাউকে অপমান করা, এটা আমার উদ্দেশ্য নয়। উনি যদি না জেনে থাকেন, আমি যাব ওনার কাছে। I want to tell Doctor Manik Saha, who asked CBSE authority that multiple script o Kokborok subject ni proshno swnamdi, sabo sankha bai? We wanted only in bi-script, duita script o se swnamdi, multiple mane Tripura ni Mukhyamantri Doctor Manik Sahar অবগতির জন্য আমি বলছি, ত্রিপুরা রাজ্যের কলেজ, ইউনিভার্সিটিতে আজকে নয়, বহু বছর ধরে দুইটা স্ক্রিপ্ট প্রশ্নপত্র wngwi tongo, উনি জানেন কিনা জানি না।